Nagagi Epa-Epusingna Thamlamba Leibak Asida Mitopna Yumpham Tallakpa Matamda Nagana Tuminna Khak Leithokloi ANSAM Pawasi Leibaki Maira Pause Dagi Lokhatsavane All Naga Student Association Manipur ANSAM na Hokiba August Kuntraga Mathoida Kuki Chin Mizo na Chingi District Sing the Sin Kiba Rally Aduda Hauzik Mai Horiba State Asida Naga Homeland Political Giwaiba Choba Sanaba Mane Nagagi Epa-Epusingna Thamlamba Leibak Asida Mitopna Yumpham Tallakpa Matamda Nagana Tuminna Khak Leithokloi Tamthiba irang olakpa yai haina lawi haina ANSAM na phongdorokle ngasi ANSAM na thadorokpa cherol amagi matungin Kuki furupsing na thadorokpa press statement amade makhoigi memorandum sing da singnaba amade oidaba kaya isilaga puwari sagatuna Naga miyambu ikaiba piba amade Nagagi puwari da singnaba toina thokle Chin Kuki Mizo singna makhoigi sasinaba manglan ama phangnaba haijinba oidaba tawduna khudong saba lawnaba honariba se Naga singna khange handaki Kuki gi August 13 gi rally aduda Kuki singna thamna pokpi area gi Naga lusingba singda utkhiba thawong sing ANSAM na hakchin lawe adubu furup ani sigi marakta mungnaba pamdabadagi lemthokna leikhibanei Kuki zo furup singi sinkhiba global wide rally aduda kari maramgi Naga tribe oidiba Anal Aimol Chiro Lamkang Moyon Monsang amasung komna singba tribe singi maming yauksilibano Kuki singi thawong asi oidaba makhoigi Geography amade demography ama semgana bohona duna Kuki len ama Nagagi lamda makhoigi ni hairakliba sina makhoi asi tasengna oidaba ngangba amade aranba tawri haiba takle India laingang na puksel sengna Manipur gi irang asi loisina bohona viyo loina na puwari da Yumpham oidaga hak taliba sida ningthina yengsin biyo haina ANSAM na appeal tawrakle Manipur da leiriba lam amade yellow furup singi asengba record ta Yumpham oidiba puwari na sakhene ANSAM na Nagagi leiriba Yumpham sing asida mitopki damakta setoknaba pamde Nagagi Epa-Epusingna Thamlamba Leibak Asida Mitopna Yumpham Tallakpa Matamda Nagana Tuminna Khak Leithokloi Tamthiba irang olakpa yai maram aduna India laingangna phibam asi khangna khong thangbiyu haina serol asina palakle Indo Myanmar border pillar 81 amade 82 Lonnabada Kuki Militantsingna kem Sanaba Akanba Thabak Paikhatle Pawasi Leibaki Maira Pause dagi Lokhatsavane Indo Myanmar paringi phibam nongmagi fattaba hengalakle border paring asida Myanmar omdagi khulai paiba Kuki terrorist kaya haijilaktuna leiba hore Makata nasu border lansilaktuna more border town da sangsinaba honari haire pause asina phangba pawgi source amagi matungina de hauzik Indo Myanmar border paringi border 81 amasung 82 anigi marakta leiba mafam amada Kuki militant singi kem ama sanabagi damak thabak paikhatpa hore hairiba mafam asida Kuki militant kaya thomjilaktuna kem sabagi thabak asi haurakpane Pawasi border paring da leidiba Central Security Force ki kangbu sing khanglavasu karigumba thabak amata paikhatana leibagum tawri haire Pawasina hai more border amade akoiba mafam singda Kuki militant sing masing yamna thomjilaga hojik more da leiriba state force sing takthokhinaba lalong ama chatharakpa oigane Kuki militant sing na sangsilagliba thabak asida more amade akoiba da leiriba Kuki militant sing nasu achoba mateng pangbagi thabak chathari haire